Albrumno shal bathaglia shal bai bataye Sanjoy Jamatia Luku Rok ni Jwngjal Rok Nokhung nogo thangi chuba mani koktama ahaikeno kaisa mangpli kasai phaika khorokcha bukhukjuk lai thangnai 18 tarik salmarini jorawo langma ariwi thangmani paithakni jora tini sajla Rok Nokhung Chukya paithakni nairukmung bumani nairukmung khainani bagi Chukya Ungwi Tong Rok khanawi tini thangi sugika robi debromani nok nokhungo bumani paithakni nairukmungni panda khainani bagi yaphari rimani je ya chukmani hinino tini shawik narika Sanjoy Jamatia abaherokno tino tini khorokcha sajla robi debroma belakheno khatung jakha o khorokcha tini mahaike bini nok nokhungo thangi chubaimani belakheno khatung jakha tini Rok Nokhung Chukya Ungwi Tong phoro mahaike bini ganawo basaimani nugui tini robi debroma deipo tini shawik narika mahaike se chini Tiprasa Rok phainani nango bajanani nango sakni Rok Nokhung Chukya Ungwi Tong phoro kebo phano apon maya Ungwi Tong phoro ganawo bacha phaikai belakheno kha tong thogo obubagrano bo haino tini mahaikeno paiflaya hambai rinani muchungo bubagrani dagi mungbaino tini ani Rok Nokhung Chukya Ungwi Tong phoro Chukya Ungwi Tong phoro chini hokra hinjaknai rok o tipra mothani khorokcha ompi block president ani Rok Nokhungo phai shokbaimani hini shawik narika Rok Nokhung okra hinjaknai robi debroma bini buma thimani yaklo belakheno Rok Nokhung Chukya Ungwi Tong phoro tini gana basaima bai belakheno kha tongthok jakha 18 tarik salmarini jorawo ahaikeno langma arimani Rok Nokhung Chukya ongmabai sakham nogrogo kahamke nairi mania ongmabai langma ariwi thangka bisyolokhi debroma o bisyolokhini nikuma ongkha ompi adiblokni bisingo naikoljak Rajindra kami o jagaono borok Rok Nokhung khalai tonglaimani ini jeng oro Rajindra para ompi blok amsayon khobja Rajindra para phailajak o Rajindra para phaimen uddesyo ongkha o mas ni 18 tarik o oro ni chini bukhu khoroksa o sengsanai yakai thangkha kaje bini nokhungo jebabe khairokma haino jeng Tiprasa Luku o hani bwsangwi jeng bono bini nokhungni boro haikhen jeng khairokmani bagini tini boni bwkhaleng thaniwo jeng kisa phano bagi nyalaimani a wansong toino jeng tini phailaikha ar oro jagao jeng bishesh khlaiwi Tipra mothani warriors bubagrani twiduljak bubagra obono dagebo saksakma hamjakma hai nini dofana hamjakdi nini borok apod bipod ung thaniwo nung je mansak yak pholokdi aphrungmani bisingti ni jeng tini oro sokpailaikha chini siklamotha hai khebo YPM ni block president Tiprasa Jamatia tongo TWF ni block president je kolija koloi tongo bono khoboi chini senior leader Suken Dukoloi Sanjoy Jamatia regional president tongo hukhe chini subzonal chairman Bokunando Jamatia no khoboi chini teibo warriors ok bwkhagana tini oro phai manjak laikha to jeng je mansak bono jeng yak pholok laikha ar aboni loge loge jeng oro tini je kuthum lainani bising phano ishorni thaniyo jeng obono sano je thwi thangnai o haingnai o sengsanai yakai thangnai boni atta shanti manthung abono jeng ishorni thani jeng dewailai